Ta inicia 16 di december cu nos Christmas Bazaar dilanti e parkeerplaats di nos centro di bario di Port Dakota. Caminda nos tambe tin diferente vendors di cuminda di temporada, tambe tin bendemento di artesania, bendemento di cos dushi, tambe tin mata, tambe tin flor, tambe tin cos traha pa fin di aña, tambe tin regalo, kiermen diferente stand cu bo cumpra cos cu tin di haber cu e fin di aña. Y e temporada di Pasco, naturalmente. E atardi aki ta inicia 5 or, dia 16 di december, diasabra atardi, manera mi a splica caba, dilanti na centro di bario di Port Dakota, riba parkeerplaats. E bunita di e proyecto aki ta cu ta cuminsa 5 or di atardi. Nos tin mes un musico y banda di bario, den e caso cu mi ta papia di Mellow Band, cu lo acompaña nos e atardi aki. DJ Vibes, nos muchanan di bario, lo duna nos e atardi aki, e anochi aki ambiente. Tambe nos tin otro agrupacion musical, pero e atraccion special di e anochi aki ta nada mas y nada menos, despues di un gran concierto di dia 7, nan tambe join nos dia 16, cu ta Grupo di Betico, cu lo hasi e dia 16 aki algo unico ariba e dia aki. Y dia 17, hunto cu Fundacion Union di Tipico Rubiano, den centro di bario, y aki nos tambe paden, nos tambe tin un atardi anochi festivo pa cera e temporada di fiesta di cultura, fiesta di Tipico na bario. Y aki ta den Dakota dia 17, 5 di atardi, ta cuminsa cu caha di orgel, tambe tin grupo Stimami, tambe tin Aguinaldo, y ta cera e anochi cu Açúcar di Robert Maduro, den centro di bario di Port Dakota. Entrada solamente 5 florin y e anochi aki nos ta reconoce dos baluarte di nos bario cu a toca aña, a contribui aña na musica cultural y folclore di nos bario. Aki banda nos kier un invitacion na henter bario di Dakota, na henter pueblo di Aruba, bin nos evento nan, bin duna nos man, tur fondo tambe den e reconstruccion, renobacion di nos centro di bario di Port Dakota.